Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ կը շնորհաւորեմ Նոր Տարին եւ մեր Փրկչին ծնունդը, որ յիշատակեցինք։ Թող Տէր Յիսուսի ներկայութիւնը ձեր կեանքը միշտ քաղցր պահէ եւ ան ձեզ առաջնորդէ իր կամքին մէջ, որ բարի է, հաճելի եւ կատարեալ է։ Անցեալ ուրբաթ Նոր Տարուայ առիթով խորհրդածեցանք կամ խորհրդածութիւն ըրինք մեր Տիրոջ առակին վրայ, ինչպէս շահարկել դրամը կամ ժամանակը, եւ Ղուկասու 19-րդ գլուխին 11-էն 27 համարները կարդացինք։ Այսօր պիտի չկարդամ, սակայն պիտի շարունակենք մեր խորհրդածութիւնը այս ուղղութեամբ։ Այնպէս որ, ինչպէս տեսանք, որ ժամանակը մեզի կը տրուի եւ մենք պէտք է օգտուինք եւ օգտագործենք ժամանակը, շահարկենք ժամանակը։ Եւ կը փափաքիմ, որ կարդաք ձեր տուներուն մէջ Ղուկասու 19-րդ գլուխին 11-էն մինչեւ 27-ը։ Ուրեմն մենք պիտի շարունակենք, ինչպէս կրնանք ժամանակը շահարկել, օգտագործել։ Ուրեմն կարգ մը կէտեր յիշեցինք, այսօր պիտի շարունակենք եւ եթէ Տէրը կամի, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին մեկնութիւնը պիտի շարունակենք գալ ուրբաթ։ Այնպէս որ հիմա այսօր պիտի տեսնենք յաւելուածական կէտեր մեր Տիրոջ առակին շուրջ, ժամանակը շահարկել։ Ուրեմն ինչպէ՞ս կրնանք ժամանակը շահարկել։ Առաջին, երբ ամէն բանի համար շնորհակալութիւն կը յայտնենք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Ամէն ատեն, ամէն բանի համար գոհութիւն տուէք Աստուծոյ ու Հօրը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունովը»։ Ամէն բանի մէջ գոհութիւն տուէք, վասն զի այս է Աստուծոյ կամքը, կ'ըսէ դարձեալ նոյն առաքեալը Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5-րդ գլուխին մէջ։ Գոհունակ սրտին պատճառաւ եկած օրհնութիւնները հիանալի են։ Գովաբանութիւն, պաշտամունք, նուիրում, եռանդով ծառայութիւն, ուրախութիւն, իսկ տրտունջը, գանգատը, այս բոլորը կ'անհետացնէ եւ մարդուն հոգին կը տրտմեցնէ ու զինքը միշտ անտրամադիր կ'ընէ։ Իրաւ է այն խօսքը, որ կ'ըսէ. «Շնորհակալ սիրտ մը ոչ միայն մեծագոյն առաքինութիւնն է, հապա ծնողը բոլոր առաքինութիւններուն»։ Եւ մենք շատ պատճառներ ունինք Աստուծոյ շնորհակալութիւն յայտնելու, գոհունակ սիրտ ունենալու։ Շնորհակալ ըլլալ կախեալ է սրտիդ մէջ ինչ ունեցած ըլլալէն, ու ոչ թէ ձեռքին կամ գրպանին կամ դրամատան մէջ ինչ ունենալէն։ Պօղոս Աստուծոյ շնորհքը մեծարելէ ետք կ'ըսէ. «Գոհութիւն Աստուծոյ անոր անպատում պարգեւին համար»։ Երկրորդ Կորնթացիս 9:15։ Ուրեմն, մինչ կ'ապրինք եւ այս Նոր Տարին արդէն սկսած ենք, այս ժամանակին մէջ, զոր Տէրը մեզի տուած է, չենք գիտեր թէ ամբողջ տարին պիտի կրնանք ամբողջացնել, բայց մենք ամէն օր յիշելու ենք Աստուծոյ անպատում պարգեւը, Յիսուս Փրկիչը, եւ շնորհակալութիւն յայտնենք, գոհունակ սիրտ ունենալ։ Գոհունակ սրտին մէջ գանգատը տեղ չունի։ Սիրտ մը, երբ ամէն բանի համար Աստուծոյ փառք կու տայ, ան պատնէշ շինած կ'ըլլայ գանգատին, տրտունջին դէմ, որ կ'ուզէ ներխուժել եւ մեր ներսիդին անտրամադրութիւն ստեղծել, մեր դէմքը խոժոռեցնել։ Սակայն մեզմէ կ'ակնկալուի, որպէս հաւատացեալներ, ամէն բանի համար շնորհակալութիւն յայտնել, քանի որ Տէրը, Փրկիչը մեզի հետ է։ Անոր անունը Էմմանուէլ պիտի կոչուի, որ կը նշանակէ Աստուած մեզի հետ։ Այո, ան չէ խոստացած, Փրկիչը չէ խոստացած մեզ հեռու պահել կեանքի փոթորիկներէն, սակայն խոստացած է փոթորիկներու մէջ մեզի հետ ըլլալ, եւ այս բաւարար է մեզի։ Երբեմն փոթորիկը խաղաղեցնելու համար մեզի հետ կ'ըլլայ, երբեմն ալ փոթորիկին մէջ մեզի հետ կ'ըլլայ, սակայն մեր սրտերը խաղաղեցնելու։ Երկրորդ ճշմարտութիւնը ժամանակի մասին, թէ ինչպէս մեզի տրուած ժամանակը կրնանք շահարկել, երբ ամէն ատեն աղօթք կ'ընենք։ Կը կարդանք. «Շարունակ աղօթքի ետեւէ եղէք, անոր մէջ արթուն մնալով գոհութեամբ», Կողոսացիս 4:2։ Իսկ Եփեսացիս 6:18-ին մէջ ալ կը կարդանք. «Այս բոլորին հետ», կ'ըսէ, «աղօթեցէք, աղօթեցէք եւ խնդրեցէք տեւաբար, շարունակ, Սուրբ Հոգիին օգնութեամբ։ Ատոր համար ալ արթուն հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ, աղօթելով բոլոր հաւատացեալ եղբայրներուն համար», անշուշտ քոյրերն ալ ներառեալ։ Ուրեմն, աղօթք ընել։ Մարդոց մէջ աղօթքի մասին սխալ գաղափարներ կը շրջագային դժբախտաբար։ Ոմանք կը կարծեն, թէ աղօթքը յատուկ մարդոց համար է, որոնք իրաւունք ունին մատուցանելու այդ աղօթքը։ Հասարակ մարդիկ միայն իրաւունք ունին լսելու այդ աղօթքը։ Ուրիշներ կը կարծեն, թէ աղօթելու համար յատուկ վայրի մը մէջ պէտք է գտնուիս, որոշ ժամ մը, որոշ օր մը։ Ուրիշներ ալ կը հաւատան, թէ բացառիկ հաւատք ունենալու ես, զոր ամէն մարդ չունի, շատ սուրբ ըլլալու ես, որպէսզի աղօթես։ Ոմանք կ'ըսեն, աղօթքը պարգեւ մըն է ոմանց տրուած։ Այս եւ ասոր նման գաղափարները որեւէ սուրբգրային հիմք չունին, եւ այս պատճառաւ շատեր չեն աղօթեր։ Աղօթքը, սիրելիներ, ամենայն պարզութեամբ Աստուծոյ հետ խօսիլ է, ինչպէս փոքրիկ մը իր հօրը հետ կը խօսի։ Աղօթքը որդի-հայր խօսակցութիւն է։ Որդին իր հօր հետ կը խօսի բառեր գործածելով, իր գոհունակութիւնը կը յայտնէ, վայելած բոլոր բարիքներուն համար շնորհակալ եմ կ'ըսէ իր հօրը։ Միեւնոյն ատեն նաեւ իր հօրը պէտքերը կը յայտնէ եւ իր տրամադրութիւնը հնազանդելու հօրը։ Հայրն ալ իր որդիին հետ կը խօսի Աստուածաշունչով, մեր պարագային այսպէս է, որպէս քրիստոնեաներ։ Եւ այս հաղորդակցութիւնը մեզի տրուած մեծ առանձնաշնորհ է։ Ուրեմն, մենք ժամանակը շահարկած կ'ըլլանք, երբ կ'աղօթենք, մեր երկնաւոր Հօր հետ կը խօսինք։ Երբ մէկը կ'ըսէ. «Ես չեմ գիտեր աղօթել», ըսել կ'ուզէ. «Ես չեմ գիտեր Հօրս հետ խօսիլ»։ Երանի թէ աղօթքի պարզութիւնը հասկնանք բոլորս եւ մեզի տրուած ժամանակէն օգտուինք եւ խօսինք մեր երկնաւոր Հօր։ Երրորդ ճշմարտութիւն, ինչպէս ժամանակէն կ'օգտուինք կամ կը շահարկենք, բարիք ընելով։ Գաղատացիս 6:9 կ'ըսէ. «Գալով մեզի չձանձրանանք բարիք գործելէ, որովհետեւ եթէ յարատեւենք, անպայման որ արդիւնքը պիտի քաղենք իր ատենին»։ Անպայման։ Քրիստոնէական վարդապետութեան մէջ բարեգործութիւնը կը շեշտուի։ Պետրոս առաքեալ, երբ Կորնելիոսի տան մէջ փրկութեան մասին կը խօսէր, ըսաւ. «Յիսուսը, որ Նազարէթէ էր, զոր Աստուած օծեց Սուրբ Հոգիով եւ զօրութիւնով, որ պտտեցաւ բարիք ընելով ու սատանայէ բոլոր տանջուածները բժշկելով»։ Դժբախտաբար, ինչպէս աղօթքի, նոյնպէս բարեգործութեան նիւթը սխալ հասկցուած է շատերու կողմէ եւ կարծելով եզրակացութիւններու յանգած են։ Բարեգործութիւնը աստուածահաճոյ ծառայութիւն է, երբ ան կը բխի շիտակ աղբիւրէն, ուղիղ սիրտէն, երբ ան կը կառավարուի Աստուծոյ ուզած ձեւով։ Ծուռ սիրտով բարիք ընողներուն համար Աստուծոյ դիրքը յստակ է։ Ամէնս պիղծ բանի պէս եղանք ու մեր բոլոր արդարութիւնները դաշտանի լաթի պէս են։ Եսայեայ 64:6։ Մարդուն սիրտը չար ու խաբեբայ է, Չար սիրտով Աստուծոյ համար բարիք գործել անոր ընդունելի չէ։ Ասիկա լաւ պէտք է հասկնան։ Պէտք է սիրտը փոխուի վերստին ծնունդով, անոր հոգին կենդանանայ։ Առաջ ճշմարիտ հաւատք, ետքը բարեգործութիւն։ Յակոբոս առաքեալ այս կը շեշտէ իր նամակին մէջ։ Աստուծոյ ընդունելի բարեգործութիւնը ճշմարիտ հաւատքին արտադրած պտուղն է, որուն մէջ մարդկային եսը մեռած է։ Ճշմարիտ հաւատքին արտադրած բարեգործութիւններուն մղիչ զօրութիւնը Աստուծոյ սէրն է, մաքուր սիրտն է, սուրբ շարժառիթն է։ Հարցը «Ես բարիք կը գործեմ» չէ։ Հարցը՝ Աստուած ինչպէ՞ս կը դիտէ, երբ բարեգործութիւն կ'ընեմ։ Ուղի՞ղ սիրտով, թէ ոչ եսէս մղուած։ Ես այս ըրի, ես այդ ըրի, աղքատի օգնեցի, եւ այլն, եւ այլն։ Եւ հիմա, ով Աստուած, դուն ստիպուած ես զիս օրհնելու։ Ես միայն բարիք կ'ընեմ, դուն ալ իմ աղօթքս լսելու ես։ Բարեգործութիւնով կամ աւելի ճիշդ, եսէն մղուած բարեգործութիւնով զԱստուած պարտական ընել, հպարտութեամբ զայն գործի մղել կ'ենթադրէ։ Հպարտ սիրտով Աստուծոյ ըսել կ'ուզենք. «Գործդ ըրէ, պէտք է աղօթքս լսես»։ Եւ այս ձեւը մերժուած է։ Այս հոգիով եղած բարի գործերը աղտոտ լաթի կը նմանցնէ Եսայի մարգարէն։ Սակայն ճշմարիտ հաւատքով, խոնարհութեամբ եղած բարեգործութիւնը զԱստուած գործի կը մղէ եւ այս է ընդունելի անոր առջեւ։ Յակոբոս առաքեալ ճշմարիտ հաւատքէն ետքը կատարուած բարի գործերու մասին խօսելէ ետքը կ'ըսէ. «Ուստի, ով որ բարին ընելը գիտնայ ու չընէ, այն մեղք է անոր»։ Յակոբոս 4:17։ Ուրեմն, ինչպէ՞ս պէտք է ժամանակը օգտագործենք, շահարկենք, բարիք գործելով, աղօթք ընելով եւ նաեւ մեր տրամադրութիւնը, հնազանդութիւնը յայտարարելով։ Նաեւ վերջին ճշմարտութիւն մըն ալ յիշենք, ինչպէս շահարկել ժամանակը, Պետրոս առաքեալ կը պատասխանէ այս հարցումին իր նամակին մէջ, առաջին նամակին մէջ։ Ուրեմն, 1:17 կ'ըսէ. «Եթէ հայր կը կոչէք ան, որ անաչառ կերպով կը դատէ իրաւունք իւրաքանչիւրը իր գործերուն համաձայն, աստուածավախութեամբ ապրեցէք ձեր պանդխտութեան տարիները»։ Ուրեմն, ինչպէս շահարկել ժամանակը, Աստուծոյ վախով ապրելով։ Երբ Աստուծոյ վախով կ'ապրինք, մենք շահարկած կ'ըլլանք ժամանակը։ Սակայն ի՞նչ կը նշանակէ Աստուծմէ վախնալ, Աստուծոյ վախը ունենալ։ Աստուծոյ վախը ունենալ կը նշանակէ յարգել զԱստուած ու անոր խօսքը։ Մեր ծրագիրներուն մէջ անոր միտքը հասկնալ եւ թոյլ տալ, որ ան մեզ առաջնորդէ, ականջ տալ անոր ձայնին եւ գլուխ ծռել անոր թելադրութիւններուն։ Հասկնալի լեզուով, Աստուծոյ վախը ունեցողը իր խելքին փչածը չ'ըներ, հապա Աստուծոյ ըսածը կ'ուզէ ընել։ Ուրեմն, այսպէսով մենք ժամանակը շահարկած կ'ըլլանք։ Այնպէս որ Տէրը տայ, որ այս նոր տարին, որ սկսանք, առաջին շաբաթը անցաւ, Աստուած իմաստութիւնով օժտէ բոլորդ եւ մեր նպատակը ըլլայ ժամանակը շահարկել Աստուծոյ փառքին համար։ Աղօթենք, անոր վախը ունենանք մեր սրտերուն մէջ, եւ այսպէսով Տէրը պիտի փառաւորուի մեր բոլորին կեանքին մէջ։ Աստուած օրհնէ ձեզի եւ իր իմաստութեամբ առաջնորդէ բոլորդ։ Եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք առաջին թուղթին նամակը, Պօղոս առաքեալին Թեսաղոնիկեցւոց ուղղուած նամակը։ Տէրոջ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։